Chini mani kokborok. Obono chini yareng tai chini langma. O kok baise chini sinimong. Tini chini chirai rok chini o kok ni chati no tui beskango kasai tongo. Chini o bedek ketal rok chini kok no warna ni tai. Chini kokborok ni mung no gerak tei kaham khainani wngbai thung. Tini chini kokborok salo chung TTAADC ni wngwi chini kokborok no teibo kuchuk kasariwi tlangnani swmai tango. Chung joto hamjago. Kokborok.